Tamo? Aruna Devi. Aruna Devi. Boyos bwswk? Boyos hwnkhe eko 2010 achai hwnkhe koi bosor wngkha? Ang hisab prai 16-17? Acha, hwnkhe eko bo din simi nini nokni? Abono din bar no ang muitu kwrwi kha. Bo prai koi mas wngno? Mane 1 mas rok wngna. 1 mas rok wngkha na? Bini thani mobile rok kwrwi, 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 kunu mobile rok kwrwi, kusta bo kwrwi. Acha, norok bahai khe jogajog rok bo bai mane? Jogajog ang manya, bono ano call khaio o Brijendra. Sabo call khai, nini bwsajwk call khai? Ani bwsajwk. Tamo sa nini bwsajwk call khai? Ani bwsajwk ano hachingo lai thangmani kok no ang haino hai ma sapinai. O dino ano call khaio 9:42 minute o, tabuk bo tongo bo call. Tamo sa? Ma de, hi swngo jokhon call phaikhe, ang hello, rom sakhe ma de, hwnkhe i, hwnkhe phulang de, hwnkhe i, hwnkhe nwng boro sa, hwnkhe borok mane ang khe dukano thangwi tongo, ang to kam khaijago, mikhwtwng phaljago, tamo wngjago, o dino ang mikhwtwng phalai khe lama himwi tongo ta. Hwnkhe ma de, hwnkhe i, hwnkhe nwng khe boro sa phulang, khorang khna khe nang khe ako buma ba khatung khajang tongkha ta, boro tong, boro sa bini yago mobile bo kwrwi, ang phone khainai bo. Hwnkhe Tamo sa nini bwsajwk sa? Ani bwsajwk kun sao, samani ang sai tongo khe, ma de hwnkhe i, hwnkhe nwng khe boro sa phula, berai tongo hinwi sao, hwnkhe boro o, hwnkhe berai tongo, hwnkhe nwng ba tamo nok rok phaina chongya de, ano tamo se bokhorok mihim tongphari simi nwng ba tongna de uansuk, hwnkhe phai tongnai, phai tongo, phainai mongolbar o ma. Phone recharge kwrwi bagwi call khaimaya se hinwi sao. Hwnkhe nini cherai thani se mobile kwrwi hwnkhe bo phone bai, bo phone bai. Buini phone bai phone khaio ta. O phone number na bo. Ophuru sungkha da je nini cherai bo jaga tong? Sungmano jaga thikana sayo. Saya. Nwng boro sa hinwi sungmani berai tongo hinwi sao. Bo jaga hwnkhe berai tongo hinwi sao. Ako berai to tongo no, bo jaga sadi ma mani berai tongo. Ang phainai bile. Acha kaki, nini para boro? Ikole 4.5 mile. 4.5 mile. Bumung tamo nini? Sobita Debbarma, Nokolpara. Nokolpara. Acha, tabuk nwng tamo nai? Ang tabuk naio, ani bwsajwk jethani phano tongthun. Bo nogo kiphil phaina wngthun, hwnkhe tei kaisa, bono je jaga phano nugwi tongkha de hinkhe ani bwsajwkno Aruna Devi no. Nini Hyderabad wngthun, Bengaluru ni wngthun, je jagani phano, jesa phano o photo rinai, o photo ridi, ang to rina rwngya, norokno ridi, hinkhe nugwi tongkhe ani bwsajwkno ani thani phirogwi rohornani khaithun. Ang aswkno sajago, ani jibono ang kebo kwlaiya, kopalo ang rupor wngjaya. Ang tini na sini ang mai bo chai maya, twi bo nungwi maya, haino ang le bwsani bagwi ang tamni sachinai ang. Nono thana rogo ongkor rok da khaikha? Riya kho. Ang kaisa ani jibono kopalo bo kwlaiya kho, kwtal bo kwlaiya kho, ang toino sungkha. Satudui sayadui ta ang bono bahaino. Acha, norok thana da ongko diary khaikha? Khaya kho.